Pandemi COVID-19 in montre nou ki nou pa kapab depan prensipalman lo lendistri touris konman premye sours reveni pour nou lekonomi. Lendistri lapes i annan bann defi, vi ki li osi en resours ki pe diminyen. Ler ou ganny elekte, ki ou pou fer dan limedya pour remet lekonomi pei lo son lipye? Nou pou konmans avek Msye Ramkalawan. Premyerman, nou bezwen rekonnet ki nou lendistri touris i nou lendistri prensipal e ki se sa menm sa lendistri ki i annan tou bann lenfrastriktir. Donk, nou pou bezwen deswit relans nou lendistri touris e pour atir larzan, pour atir touris dan nou pei. Dezyenmman, nou lendistri lapes i konman nou min lor. Nou bezwen al eksplwate. E la, nou bezwen deswit rantre ladan e atak sa. E LDS, anba mon ladministrasyon, nou pou annan en minis dedye spesifikman pour lapes. So sa i ava dezyenm lebra. Trwazyenm lebra, i ava lagrikiltir. Lagrikiltir, li, i ava ed nou pour nou gard sa dolar, gard sa ero ki nou'n fer rantre dan pei. Alors, nou pe mazinen ki pou dir ankor enn fwa, pou annan en minis dedye zis pour lagrikiltir, e li sa minis dan sekter lagrikiltir, i ava fer sir ki, par egzanp, dan mwens ki 2 an, nou livestock production, nou ava efikas e, an plis ki sa, lo kote lagrikiltir, bann legim, nou ava kapab koup lo lenportasyon. Bon, nou ava konklir la, Msye Ramkalawan. Mersi. Msye Faure, lo sa size lekonomi. Wi, mersi bokou. Nou lekonomi ozordi i dan en gro difikilte. E sa in ganny koze par COVID-19. E mon lapel pour Seselwa, pour tou Seselwa, se ki nou bezwen koste pour Sesel, nou tou. E de ki mon ganny elekte, mon pou kree, mon pou form en gouvernman linite nasyonal. E mon pou kontinyen avek de trwa keksoz ki mon pe fer. Premyerman, mon pou kontinyen siport bann sekter, bann biznes ki dan bann sekter ki pe ganny afekte severman. E tou bann sekter, zot dan lakour, zot konnen lekel bann sekter ki zot travay ladan. Dezyenmman, anba en gouvernman linite nasyonal, nou pou annan diskisyon avek bann sekter kle. E sa, se lapes e lagrikiltir. Mon'n deza konmans sa bann diskisyon, nou pou kontinyen avek sa bann diskisyon. Me selman sa ki enportan, fodre nou realize, in pran 50 an pour ki Sesel i devlop son sekter tourism ki nou'n ariv lo sa nivo devlopman ozordi. Mersi, Msye Faure. Msye St Ange, lo sa size. Mersi bokou, Msye le Juge. Premyerman, mon dakor avek Msye Ramkalawan ki touris i reste baz, pilye sa lekonomi. E se pour sa rezon en gouvernman One Seychelles pou gard Minister Touris anba biro Prezidan. Akoz si osi enportan, nou pou donn li pli o biro dan pei, pour asire ki i marse e refer viv sa lekonomi. Dezyenmman, ler nou koz lo lapes, i kler lapes i la dezyenm sours reveni pour sa pei. E la, i avek bokou regre ki konvansyon ki nou'n sinyen resaman avek EU, lo sa travay bann bato vin dan por, nou'n koz lo la pandan en semenn, de semenn. Apre nou'n ratifye li, nou'n pran sa min dor ki nou annan, nou'n donn en lot pei, nou'n donn en lot rezyon pour zot fer sa ki zot le avek nou resours Seselwa. Lagrikiltir i sa trwazyenm bout ki nou bezwen anmennen. Mon pa war li konman en sours deviz, mwan mon war li plito pour donn nou sa sekirite alimanter ki nou pei Sesel i bezwen pour tou son dimoun kontinyen viv byen.